khi cả cái rung tlang chim mi sẽ tu he ni avong tlang te khun han te khana fyang khalo ka hana rong luang ya ra kap dil chunga se ka he ka don he miu ne sian sit zong se zong he chil pa non ton ka le lei hen basic ka don e lang me khe akhun zong se zong he an ngam tro ni chel di khá khăn tu ka don khak na khan cho ra in ume tlaw kan private in pen hi ume tlaw nizan kha roslon abong khane kin nong kan tikona te chunga kalpa kho sikau chutokin anim tuklo hin he blackpool ne azu ha tuktak agent anzwana se long ha non di ko ha me he zo kholai kal nak lam kha se khin lam kam zon atu he kak mi cho ban tha tia lo ka he tikhin alak di e ke ka khin ke tu ko diam nak zong ha ka nak song pi sre he tikhin se cycle zong kal khol ha he ha khain zo kholai ban kal nak aro ma satar nak bik kal ok thlawin aro nak lam se he kai meng zat da kan ti lai cho cái mày hi se meng hi phai deu sina se thak lai he lung an rak khoi nak ruanga se ken kibin min long ti se ke ka kan hem hu mi jong khe an se atue alam mi lang khe cho matupi kal nak lam se tikhen abung ka le ke ka don thang lai pi khen lai hun pin mu lai ki ka khe zong khe ron pi atu di nong ne hot di khe an hu bang khen skau ken kipin hun chim la lam chim long te ki ka zong khe chimi thiam cả tiếng he rate khô lại tun sila hin hon chun kin kal sang ko ka ke wat chi pom na cho sang mai se thang lai rong chim ve ke kawan khen ka tu ka thak cha chang lo tin ni tlang ni kho cho tha hi hakha tu ning cho nan mu ning he se atu hen kho be te na kan ngai ti lo chon dol thon khu chung mitam deu na kan ngai ti lo hi pol na chan khoi ka khinda na kan tu pya na sa that nga ti a hen kan hakha he retin dik balai ni effect lo ti se phone I thap na hading la in isak na hading cha hanan ro chyo hi atuwe kan ro cho ma mi ke pum pak sem kalong re thai ngai mi je se kan khupi na he adanga achil te so hama ti tiang jong he ke ma ro na khan kalong re rak thai ve ni ti hin o me tu jong he lam chaken lam thangen kin kakpa he kitikin lam chumu to jong kal na thare nan apin lek na pi cha je kal ok cha thati lo